some and any ถ้าเป็นណាដែលយើងប្រើ some ពេលណាដែលយើងប្រើ any នេះគឺយើងហៅវាថាជា quantifiers អញ្ចឹង quantifiers come from the word quantity quantity we refer to the numbers of something អញ្ចឹង quantifier នេះគឺជាចំនួនអ្វីមួយច្បាស់លាស់ហើយចំនួនហើយ quantifier នោះមិនមែនមានត្រឹមតែ some and any ទេវាមានទាំង few or little much many and a lot of ក៏ប៉ុន្តែវីដេអូថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលើកឡើងតែចំនួន2 quantifier ដែលយើងហៅថា some and any អញ្ចឹងថាតើពេលណាដែលយើងប្រើ some ពេលណាដែលយើងប្រើ any okay អញ្ចឹងយើង let's start with some first okay so we use some with both count nouns and non count nouns អញ្ចឹងកាលពីវីដេអូមុនអ្នកទាំងអស់គ្នាបានរៀនពីប្រភេទនៃ noun រួចមកហើយនៅក្នុងនោះមានពីរប្រភេទនៃ noun ដែលយើងហៅថា count nouns and non count nouns so what is count noun so count noun we refer to the nouns that we can count for example book chair people table whiteboard right etc how about non count noun or we can call uncount noun so non count noun or uncount noun we refer to the noun that we cannot count for example water coffee milk juice money etc so all of these we call non count nouns okay អញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាត្រូវចាំថាយើងអាចប្រើ some any ជាមួយនឹង count nouns and non count nouns นั่นគឺជាចំណុចដូចគ្នារវាង some and any គឺយើងប្រើបានទាំងជាមួយនឹងនាមដែលរាប់បាននិងនាមរាប់មិនបានក៏ប៉ុន្តែការប្រើប្រាស់ some and any គឺខុសគ្នាត្រង់ថា some យើងប្រើតែជាមួយ positive sentences ទេមានន័យថាគឺយើងប្រើតែជាមួយទម្រង់ស្របយើងមិនអាចប្រើក្នុងទម្រង់បដិសេធបានទេ okay អញ្ចឹង let's start all together look at examples she has some books she has some book ដោយសារតែ she នេះជា third person singular that's why we have to change have to has and some books so book here is it count noun or non count noun so we know that book is count noun that's why I put cn we refer to count nouns okay and another example I have some money so money here and we refer to non count nouns okay so money we cannot count that's why we call it as non count noun so it means that we can use some with both count noun and non count noun អញ្ចឹង some នឹងយើងអាចប្រើបានទាំងជាមួយ count noun និង non count noun នាមរាប់បាននិងនាមរាប់មិនបានក៏ប៉ុន្តែប្រភេទប្រយោគគឺបានតែទម្រង់ស្របតែមួយមុខទេអូខេបន្តមកទៀតយើងក៏អាចប្រើ some នៅក្នុងទម្រង់សំណួរបានដែរក៏ប៉ុន្តែប្រភេទសំណួរនោះគឺជាប្រភេទ offer មានន័យថាគឺជាការផ្ដល់ឲ្យយើងចង់ផ្ដល់ឲ្យរបស់អ្វីមួយទៅកាន់នរណាម្នាក់ផ្សេងទៀតគេហៅថា offer it means that you want to give something to somebody else right okay look at example would you like some apples or another one would you like some milk អញ្ចឹងមានន័យថាទម្រង់សំណួរនេះគឺជា offer ការផ្ដល់ឲ្យនៅពេលដែលខ្ញុំសួរអ្នកថា would you like some apples តើអ្នកចង់ញ៉ាំផ្លែប៉ោមខ្លះទេអញ្ចឹងមានន័យថាគឺខ្ញុំចង់ឲ្យផ្លែប៉ោមទៅអ្នកដើម្បីញ៉ាំហើយមួយវិញទៀតក្នុងទម្រង់សំណួរក៏យើងអាចប្រើបានទាំង count noun និង non count noun ដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងយើងក៏អាចនិយាយបានថា would you like some milk អញ្ចឹងមានន័យថាខ្ញុំចង់ផ្ដល់ទៅដល់កូនដើម្បីឲ្យអ្នកទទួលទានអញ្ចឹងក្នុងន័យនេះយើងត្រូវតែមើលប្រភេទប្រយោគសំណួរនឹងថាតើវាជាប្រភេទ offer ឬក៏ជា simple question ឬក៏ជា request អូខេចំណែកឯរបៀបប្រើ some នៅលក្ខណៈទី3គឺយើងប្រើ some ជាមួយនឹង request here it means that you want to do something and then you ask permission from others មានន័យថាយើងស្នើសុំអ្វីមួយពីនរណាគេម្នាក់ example can I borrow some books can I borrow some money ចាំន័យថាគឺយើងស្នើសុំយើងចង់ខ្ចីរបស់អ្វីមួយពីនរណាគេម្នាក់ឬយើងចង់ធ្វើអ្វីមួយយើងត្រូវតែសុំការអនុញ្ញាតពីគេមានន័យគឺយើងហៅបានថាជា request អូខេអញ្ចឹងទម្រង់នេះគឺគេហៅថា request ហើយក៏យើងអាចប្រើបានជាមួយនឹង count noun និង non count noun ដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងត្រឡប់មកវិញគឺយើងប្រើ some នៅក្នុងទម្រង់ស្រប positive sentences or affirmative sentences with count noun and non count noun តែយើងក៏អាចប្រើ some ជាមួយនឹងទម្រង់ប្រភេទសំណួរ offer ហើយនឹង request ការផ្ដល់ឲ្យនិងការស្នើសុំតែប្រសិនបើវាជាប្រយោគ simple question វាជាសំណួរធម្មតា for example
do you have any money អញ្ចឹងពេលយើងសួរអ្នកគេម្នាក់ថាតើគាត់មានលុយឬអត់ក្នុងករណីហ្នឹងគឺយើងប្រើបានតែ any យើងមិនអាចប្រើ some បានទេអូខេតោះឥឡូវនេះយើងបន្តទៅជាមួយនឹង any តើពេលណាទៅដែលយើងប្រើ any ដូចដែលខ្ញុំបានប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាពីដើមវីដេអូអញ្ចឹងយើងអាចប្រើ any ជាមួយនឹង count noun និង non count noun វាជាចំណុចរួមដូចគ្នារវាង some and any គឺប្រើបានទាំងពីរជាមួយ count and non count noun អូខេ so we use any with both count nouns and non count nouns នាមរាប់បាននិងនាមរាប់មិនបានក៏ប៉ុន្តែប្រភេទប្រយោគដែលយើងអាចប្រើ any បានគឺមានតែ negative sentences and simple questions negative sentences and simple question គឺទម្រង់បដិសេធជាមួយនឹងទម្រង់សំណួរធម្មតាអូខេតោះ let's start all together so an example I don't have any books I don't have any books នៅក្នុងកន្លែងនៅក្នុងប្រយោគនេះខ្ញុំដាក់ any នៅពីមុខ count nouns ពីព្រោះទម្រង់វាគឺជាទម្រង់បដិសេធវាមិនមែនជាទម្រង់ positive ដែលយើងអាចប្រើសាមញ្ញទេតែដោយសារវាជាទម្រង់បដិសេធអញ្ចឹងហើយគឺយើងប្រើ any តែមួយមុខគត់ so I don't have any books so book here is count noun cn we refer to count nouns another example she doesn't drink any juice she doesn't drink any juice so juice here is nn we refer to non count nouns okay អញ្ចឹងនៅក្នុងប្រយោគទី2នេះខ្ញុំក៏ត្រូវដាក់ any ដូចគ្នាដែរទោះបីជាវា non count noun ក៏ដោយដោយសារតែវាជាទម្រង់បដិសេធអូខេចូលដល់របៀបប្រើទី2របស់ any គឺយើងប្រើ any ជាមួយនឹង simple question simple question so what does it mean វាមានន័យថាគឺជាប្រភេទប្រយោគសំណួរធម្មតាមិនមែនជាលក្ខណៈ offer ឬក៏ request ទេ example do you have any pens ដូចពេលដែលអ្នកទៅសាលារៀនអ្នកភ្លេចបិចអញ្ចឹងអ្នកប្រកាសជាត្រូវការខ្ចីពីអ្នកណាគេម្នាក់ឯងអ្នកប្រកាសជាសួរគេថា do you have any pens អូខេអញ្ចឹងក្នុងទម្រង់សំណួរនេះគឺជាទម្រង់សំណួរធម្មតាអញ្ចឹងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវប្រើ any អូខេ do you have any pens so pen here is count noun remember that we can put plural form with count nouns only and non count noun is always singular okay that's why I put s do you have any pens and the last example I put does he eat any bread does he eat any bread so bread here is non count noun ជានាមដែលមិនអាចរាប់បានអូខេអញ្ចឹងto sum up we can use any with negative sentences and simple questions but don't forget that you can use any with those count noun and non count ពីភាពខុសគ្នារវាង some and any ដើម្បីឲ្យកាន់តែយល់ច្បាស់បន្ថែមទៀតគឺខ្ញុំមានឯកសារមួយឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើទាំងអស់គ្នាអូខេ so here is practice you have to fill in the blanks with quantifiers some or any អញ្ចឹងយើងត្រូវរើស quantifier មួយណាដើម្បីមកបំពេញប្រយោគទី1ដល់ប្រយោគទី5ទាំងអស់គ្នាអូខេ some or any អូខេ so sentence number 1 I don't like to eat fruits I don't like to eat fruits okay so the first things that you have to think about is whether it is positive sentence, negative sentence, or questions, right? Okay, so look at sentence number 1. I don't like to eat fruits. Okay, so I don't like. So you know that it is a negative sentence, right? So can you fill in some? No, right? So the answer that you have to fill in is any. Okay, only any. ដោយសារតែប្រយោគទី1នេះវាគឺជាប្រយោគបដិសេធដែលយើងហៅថា negative form ដូច្នេះយើងមិនអាចប្រើជាមួយ some បានទេអូខេអញ្ចឹងយើងត្រូវតែដាក់ any តែមួយមុខគត់អូខេ so let's go to question number 2 does he have milk does he have milk អញ្ចឹងជាទម្រង់គឺជាទម្រង់សំណួរក៏ប៉ុន្តែយើងត្រូវគិតថាតើវាជា simple question ឬក៏ kind of offer ឬក៏ request right does he have milk អញ្ចឹងយើងដឹងថាវាគ្រាន់តែជា simple question ដូច្នេះគឺយើងត្រូវដាក់ any okay does he have any milk វាមិនមែនជា request ឬក៏ offer ទេតែបើសិនជាវាជាប្រភេទ request ឬក៏ offer យើងត្រូវតែប្រើ some okay ប្រយោគទី3 would you like to watch movies would you like to watch movies okay so when you see the question start with would you like it means that this kind of question we call offer ការផ្ដល់ឲ្យអញ្ចឹងយើងត្រូវចាំថាយើងត្រូវដាក់ some okay would you like to watch some movie okay យើងមិនអាចដាក់ any បានទេពីព្រោះប្រយោគនេះគឺជាប្រយោគ offer number 4 could you lend me money អញ្ចឹងខ្ញុំចង់ខ្ចីលុយរបស់អ្នកអូខេតើអ្នកអាចឲ្យលុយ
មកខ្ញុំខ្ចីខ្លះបានអត់អញ្ចឹងក្នុងន័យហ្នឹងគឺវាជា request យើង request ទៅនរណាគេម្នាក់យើងស្នើសុំទៅនរណាគេម្នាក់ដូច្នេះយើងត្រូវប្រើ some ប្រយោគចុងក្រោយ he doesn't buy shirts he doesn't buy shirts អញ្ចឹងយើងត្រូវចាំថានៅពេលដែលវាជាទម្រង់បដិសេធគឺយើងប្រើបានតែ any មួយមុខគត់របស់យើងថ្ងៃនេះគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងដឹងពីរបៀបប្រើប្រាស់និងភាពខុសគ្នារវាង some និង any អូខេបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ដឹងពី quantifier ផ្សេងៗទៀតកុំភ្លេចតាម my next video, okay? So see you guys in the next video. I hope you like it. Don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel, okay? Thank you.